Mm. Jambo Wabembe wote wenye kupatikana mu teritoria ya Fizi na zingine fazi zote, tunasikitika kwanza kifo cha huyo kijana wetu, na tunakiona ni kifo chenye hakina zamani zaidi sana, kulingana na ni vita ya kienyeji. Kwa hiyo nawaomba watoto wa Kibembe tuzike wenzetu, na watoto wa Kibuyu tushike wenzetu, ili tuangalie namna ya kupigana na adui Mnyarwanda. Tuikale sie wote pamoja na tusamee hiyo yenye inaopita. Kwa hiyo naalika Wabembe wote wenye kuwa kando kando nafasi fulani watulizane na wazidi sana kukanya watoto wetu. Wakanye watoto wetu kila mara kuchamuka sio kawaida. Sie tulipambana na tulifanya vita yetu kwa utaratibu na kuvumilia, isiyo ya kurukia rukia. Watoto wa Kibembe tungejifunza kwanza, zile kamba zinaleta tatizo sana, ingeachwa, haiko kawaida. Tuangalie adui mwenye anatufata. Hiyo ndio wito naita kwa watoto wa Kibuyu na watoto wa Kibembe wote, waikae pamoja. Tuache hiyo magomvi, tuache hiyo bichirani, wenye kuwa pamoja washauriane, na tuangalie jinsi ya kuzika wenzetu, na tuendelee na kupambana na adui Mnyarwanda. Tusimpatie adui na wakati, asipate na wakati wa kuprofilishie, sababu akamate sehemu yetu. Kumbe tuariko wa vijana wote wikale kimya, wenye kuwa kumafro na wenye kuwa kando kando. Asante sana. Ni mimi General Dunia mwenye analeta hiyo aliko kwa Wabembe wote na Wabuyu wote. Asante sana. Okay.